Saludi e beni benius a Noas in Curtzu de oi, sexi de Cabudani duamilla e dexesseti. Ingitzaus cun Portescusi, parit chi siat lompendi a una svolta sa vertenza Alcoa, parit chi siat acanta un'acòrdiu de programma chi at a depi acumpangiai sa ripresa econòmica e sociali de su Sulcis Igresienti. Mancai manchit s'uficialidadi, sempri de prus si fueddat de s'interessu mannu de sa Glencore, chi, si sa cosa si serrat comenti sperant in medas, at essi sa cunfirma de is garantzias chi is dipendentis pregontant de tempus. Su sindacau arremonat chi a intru de Cabudani s'at a depi lompi a sa definitzioni de su pretzu energèticu cunfroma a is standard europeus intra tres ainas, acòrdiu bilaterali cun is produsidoris de energia, servìtziu chi non frimat e ridusidura struturali de is pretzus po podi cumpeti. Carbònia, fiat acanta 'e acontessi una tragèdia aiseu in sa fratzioni de Is Meis, faci a ora de is dexi. Su parapetus de una domu in via Nicotera nd'est arrutu candu ddi fiant apitzus una fèmina de otant'annus e un'operaju. Su parapetus est crollau candu fiant pròpiu afaciaus. Nci fiat giai calincuna duda, po cussu s'operaju ddi fiat po averguai su stadu de su stabili. Difatis dd'ant acabada totu is duus impai a ferru e arrogus de ciumentu a unu metru e mesu de altesa totu is duus si funt ingortus ma non funt gravis. Funt lòmpius is pompieris de Carbònia e un'ambulanza de su centodexiotu. Cara sera, s'istadi est acabendi ma sighint is fogus in su Sulcis, su corpus forestali e un'elicòteru impegnaus totu su meigama de aiseu po unu fogu postu in cussorgia. S'interventu lestru at permìtiu de non tenni dannu mannus. Teulada, sighint is sbarcus de is disterraus in Sardigna, obrescendi aiseu, intra Casteddu e su Sulcis funt lòmpius corantatres algerinus. Una barchixedda cun otu personas est stètia aici frimada de sa Guàrdia Costiera a duas mìllias de Capo Teulada. Is disterraus funt stètius sucurtus a pustis tramudaus in su portu de Casteddu aubi funt stètius bisitaus e identificaus. Matessis operatzionis po is duas barchixeddas cun otu personas una e seti s'àtera agataus de sa Guàrdia de Finantza in sa matessi àrea. Atrus trexi algerinus invecis funt stètius agataus a intru de sa base militare de Teulada, fintzas po issus a pustis de is visitas mèdicas e de is identificatzionis, su tramudamentu a is centrus de acatu e s'ùrtima truma de nordafricanus est stètia frimada invecis in Cala Cipolla in Domus de Maria. E fueddaus de sa cassa, at decìdiu su TAR de sa Sardigna su binticuatru de Cabudani e su primu de mese ladàmini Is carabinas ant a depi abarrai citias. At tentu acatu sa pregunta de sa truma de interventu giurìdicu. Sa discussioni in udientza pùblica est po su binti de mese idas, ma sa frimada de sa cassa a su tepui e a sa perdixi brintat giai de su binticuatru de cabudani chi 'enit, duncas in antis de sa decisioni finali de is giugis amministrativus. Est craru ca non ponit custa decisioni totus de acòrdiu. E serraus cun d'una nova de cultura, crasi a is noi in Carbònia, in s'anfiteatru de su Parcu Archeològicu de Monte Sirai, s'assòtziu Il Crogiuolo, cun su patrocìniu de su Comunu de Carbònia e s'agiudu de sa Cooperativa Mediterrànea, aparixat su spetàculu teatrali de s'artista Matteo Beli, tìtulu Genti intendete questo sermone. Su spetàculu est a intru de su Nurarcheo Festival, sa rassigna aparixada de Rita Atzeri, diretora de su Centru de Interventu Teatrali de su Crogiuolo. E custas funt po nosu is noas de importu custu acabu de cida, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a intendi lunis. Adiosu.